Asi lido bagra. Oke. Dais ga duna respected senior gade. Oke, nyiko hoke, oke, state ga executive member, respected Ahiam Toji. Oke, ajen gade, oke, abu hiloga jeji team ok an gade, oke, ngunam hiloga tomne, hoke organizing committee BLC president secretary, AE hoke. Ama ngo hilo agmam sin short ba tata ni speaker ya ka ka do short ba ment ka endu. Eng midol agom aiga mentu mutu ain mengken mapsi idu. Oke agma dasak darak jala mengken man mengkadu. Oke politics agom menro menyar lahin ili man mengkadu. Ilan hilga meina sabse pehle ngo hoka joining na party am. Ei dolu hoka hilga joining na party am ngunu. Jeji team a most welcome am dang nangun apuk rai lok kanunam larik dang na kumrik dang na. Hima mento AU hima ako kan go hardly. Ngok lo record en do du munuka senior gad ga menyap nam main. Iku talahin ta ako kan go. Ok last lo do ba inge gyo min ako kona go ila pen. Igel ina. Hilo. Ya ya sa de join dang na em mender malai. Yat ako sa go join dang de em mender malai. Ijaga hoka report hisab ga. Ei hi 67 house go nam ako go do dom du. 67 loka ngun ka hulo go ba 37 ako go itkun nam du. Acha eba him yom tkuba. Hamba ilala hi 67 lok 37 go nangun il do du. Ok lepa nam sin menge ba. Amma aga samajdar kele isara kapi amma. Agma menyap sa kama hok babam. Yoba be duko. Ngunu candidate ne yoba be niye pasang duko. Am ogle dang. Oke. Short laga ba akna agom ngunuk abbe menyado development in go, leader alna go, emnyap du. Social media lo hak agma debate inya mi du, menya mi du. Politics e ngunuk hok politics e la UP Bihar ga laki ga politics e ada kidu. Ba area ba mass gathering igela yebe development igdang na. Yona party ticket ga be tikte udar mein value deta hai. Ok development is go la je light go ilik jiye, yo go gas go jiye, usme value hota hai. Ngunu ki menru onyo, ngunu ki aga value kama do. Especially tikte hin ok development in naam line aga matter madu ngunu hoko. Bolo laki bolo gaiba. Men mai ja menyap do kap memma. Ok ticket ga hin ni yet nam tikte ajigo. Ok development in nam la officer abuna nyigom nyit gada mu hen gom ma action tarik go. Igela yoi do ngoi khok politics yo be beit ko. Ngoi khok politics mass gathering lo ke nyipak bolo menna ga imana ngoi ke jamin asman do. Ngono hok ke yogo. Leader ka upar mein depend karta hai. Leader em pasand inang go kado. Party system soro. Development activity em himenga gonyo. Em lepla aiga candidate ga upar lo depend do. Enam dun ma, support nam ma. Development aba lo mengkiom. Aaj tak ngunu ke hima former minister Shri Jarkar Gamlin ne hoke leader 31 alo East hoke akataruna ngom emlam besin. Aj tak muem development la yana iyana. Kapma? Development lo nigat nun mendak yom. Ige ngok men nam eklok kama dona ke ngunuki. Muk development in mekengam latle. Ngun ijago be muk worker be yedla hin 10 sal term yedla hin kengam lamada. Ni yang kepu jila madu. Awe buk beng kadla rila inna henye muk development lan me. Igela ok guyom ngunu camping sin iskamana. Eyar la in gadi ki development in go mudu namyom. Iyana kamana ke. Igela ngok hok ke politics aisa hota hai ngok ngunu kanma. Ok la dga ing magela relation ngo candidate ga kut bido, nyob bido. Ok relation hisab ga yedu akna. Ok akna candidate mu ya nom yogo igur go kabede, yogo mengur go kabede. Mu pahile kula mu ambidak ena, hem mendak ena. Ok relation lokkat. Yedu niya. Ok akna personality kan leaderem sin soj nanggo karudu. Tikta ok development agomi emumba hawa ba yen gona. Igel asli yet ko candidate ka upar mein depend hai. Hilo nyikwa ako konago ako kango emnyabla dogela hima. Eyi hima hilo yoila 67 lok 37 go aduna. Because of our candidate muk performance. Last lo hami duko relation kama, muk modotia panang kama, muk amur ma igela aadmi kyun support deta hai? Yoila be, agar muk kya kar sakta hai aane wala kaal mein, em judgment laku. Compare kala, compare kadla, hi ngun nem pagye, alba ye giye, muk kuru kap kol ye yom, ngok dukh taklif em, lajula guang kai kuam la, mud la idu. Wo abhi hote ja raha hai. Ija idu. Ok, hogo ija development ekam. Ngunok aiga politics baba in ek dolu hem naka em do naka menam jorima. Ngo aiga dolu lo hin yobi do de ngun hendu. Somoya ayam yobi de kal kya hoga khud janta hai. Platform lo mento ok den advantage mun page. Bostu hai sirf itna nuna bata sakta hai. Mo ko ngunu candidate ne pasand la adu na ke observation ila gela kuda relation kama modot manang ka dain ma mu gaina modot ye. Oke mu ngunam dukh taklif en kai ku mu la ni ye observation idu na ke. Aise ho ho ke ja ni ye anyap do. Oke uncontested na MLA hilo candidate go dagdba ok hakna ni go muk lok ke yedba inam him nunu soslo. Yelak ga matuam la ngunsin kadu muk neriba yen ga den neng knam ga karone uncontested dola yelak ga kmana contest dola alone yene yoba yegede. Ye aadmi judge kar rahe. Ngunsin jamu ke klo ye kama. Contest madla hin without any expenditure lo MLA em gift gai ba tojnam em bal yedla hin niyang cover up la next lok porleng kama doba igla ye mana agar aaj karsa karke contest la alone MLA pak yom kisko leke jayega? Ye cheez ko aadmi aaj judge kar raha hai. Amna kai duko. Kaba jega jega lok alpoma men lain kam kam am dana. Am le tela ngoka akna agma. Ngo ija kadu dolu dolu lo amyom service tette, service tette, service tette. Arunachal in menda kuilo service imum la manak kemla. Minister MLA in iken manak emdak. Are ija service bi katap katan nam, nam aka kuam service memanang kama men li mumge. Yo be bi itu koma MLA den bolok neriga bebongko service bebongko behala. Rig le mum map nangko bem. Ambe ide ko jega kada nadi. Service jin mengo alma ma. Dolu anabo awam pori ritri bekla jene tene ba igela dumla. Inba ma no service go leader no kaj dagam ngoin lo kumdang. Service anabo ome porila duknam berojgar nam no service go ede dude ko maligin mam ngunsin kumtadu. Don tale muitu. Ikela ebe service ege yobin service gola. 5.5 sal idu ogo ebe service gada yema ele. Hulo obe totkem la service ne mundang me ma government in hogo election na ayam hing kading ordba MLA gada emla. Ledana bem emla lekne kadu. Mengka mengka tayam service. Agom be menla madu ngom sat jip kamla Gamlin ne ya support du de. Murko be ila madu ngok lo yet kamla. Kakana me ila saku service go mengkiam emla. Nok awam service liktio em yap do. Ngok dolu ama menang kanang go likka. Alo kuyong unu alorone keu kanam sa dolu kam kari idum mindum ne pak bemmo. Karon likdu nam gada kadu ki tarkele tarke male. Okok du mo mina mengka menla no service go im toke awon. Igel helo anabo ngok awam MLA service go lebar go lik dakem la muken la muk lo join nain kadu. Ok nende ade kunam service go jitengel la lebar go jijla PWD lo RWD lo elected department lo lebar go lik jigela nuten la ledo. Awam service jidakem anabo muken du santi du. Lekin ngok hilga mendang nama him service him anab ge mukinem jinda ba lek tolaka. Hilo MLA no lukdang nayong. Alone kam mapka. Luknam ge muken him duk ya tona alone muk awo ye kumayam. Service em alba lifetime em yedba lukjiam yelain doin polba ngok awam ling malain. Tayage lain maj alba mudu igela. Bebkup dolu niyam bonai palaima. Nege ngun yakadu yaka experience kat ba ok hi hlo social media idu dolu ijga sitting MLA ga yeklo yen gat ok aw service lik nang gaden tatka. Leader election lo doba hima lejba ka engela payment em awe jidla ko kilo election ko tongkem awa su dena in kad na ke yaka kaduka. Scheme head go lo ligela scheme kotom kuyom inma kat ka him niga di hendu nabe. Anabom hek lo gumra ba hamba ngat ba dolu anabom iplai ma. Tarik ba idu yom em don tale mulik dana em badang na. Em ba kokilo ngago higola yed ba ngok dolu anabom. Lingma baden it jama service go ligge. Alone awoye pukumage idba ijioka. Nunam hi mendang nama ijakab me maka lebar go liktiam. Hiloga lebar lingnami election na kotomiam yepi di yepi maye de abiana yepi maye. Yede ko kama. Amba service lingmum deksin kama. Service leader line, minister line, amba liglama. Igela, alga pocket lok payment gela, ledga payment gela, scheme ga amen lo ipla. Lingmum nam hi dolu anabom ngat bam on main kadu. Ok, amba imadu yam da aldo, no alib ligdag yam. Niya hilmalo, ajamma, hengam du, yenam dun ma. Hengki hengki na kadu, maki maki na kadu. Hi kokilo, aldo de pomado de. Nen main kailapa. Muma ba mengka mengka tayam service tete ba men liye kam dana. Ilahin ak ako a omeksin. Hilo liglain alone pol pun ko kilo election ko kilo la paksam imaye empak jabe nakka. Henne. Emidang naka. Agma mensa politics lo agom meyom. Inam menam oke part part ya kakadu ngoksin. Him mengkal mula hilo ngo mengam la mana mengkadak. Oke ajen menle denen agma part part menelapa. Last agom mentir ba ngo hiloga. Eyi dolu hoka gamlin ne ngunuk candidate ne hini alba turbu dale la yek den gom kala nunuk ala hilga join la hoka Eyi dolu majority doba igla ngunu hok senior gadde hoka hok hilga join na gadde. Maj thanks jidang na ngunu team torof loka hoka nunu ngunu akineku. Dil se thank you am dang na nunu hem inimam hoka noka hogo neri hogo hembe il dok yom. Alone kep dolu ga den yobe ilai di. Oke dolu dolu bum donaka. Tale kode be munu 1%, 1% em ngunu dolu percent mem maye. Lekin hembe hiloga Eyi hoka direct majority em katem la 67 lok 37 ne kunnaka ngun ke em number katem dola. Iye mud naka. Men lor la ngun ken em bidu hem bidu em klo mun sin takela. Den em minten minen la i dela agma ngunu lok hentek ba. Em mug dola agmam every agma disclose nyam dorkar ma ngunuk teamwork ara lo planning tagra do naka hiloga 37 no hopta lo i ara ko 40, 50 dopsin try em la mutka. Hamesha candidate tu nunuk saath dene ke liye taiyar hai. Oke ngunu teamwork nun namin yona activity ko kaide saath dene ke liye taiyar hai. Em mataka hidla tai hidla kam ila joka em dagla ngak mem hole dana.